Lu nih bener-bener nyata gua dah. Kenapa? Ini gua matiin lupa. Lu jam berapa baru datang dia? Tuh, bagus ada tompel, kalau nggak ada tompel wah celaka lo. Ilah. Sejam lagi gua mati nih. Aduh. Udah jangan nyuruh malih. Ini di sini. Kalau ada sanggup ngomong kek, jadi gua jadi pakai-pakai orang kan. Ya, urusannya aku dulu. Aduh, ya. Mana sih? Dia nggak bakal tahu masuk parit kan jauh dari jalan. Nyawa papa ke jalan dari pagi gua udah suruh lo. Artis, penyanyi maupun lawak nggak bakal bikin kecewa. Yang banyak kan yang bikin kecewa penitia, lo tahu nggak? Gua kalau nggak sanggup ngomong, telepon kayak kemarin. Coba aja sering tuh, penyanyi kayak pelawak, tempo-tempo, udah main nggak dibayar, penitiannya pergi. Urusan nggak beres sih. Urusan lu bagaimana? Tepat nggak janjinya? Dia sanggup, baru saya telepon, di telepon umum bagaimana? Begini iya sanggup, iya. Jam berapa? Jam 10 nyampe. Ya lagi dari udah dateng. Lu dibiasain sih, lu. Gua juga yang salah. Bukan artis murahan ini. Iya. Mana orang udah pada tahu kalau nggak datang lu digodik sama orang lu. Ini bikin susah semua Pak RT kalau begini. Udah coba lu di sana. Mantap banget kalau nggak sanggup ngomong dia punya mau gua jadi gue dimaki-maki orang dari pagi makan. Apa lu? Kerjaannya supaya wah bener-bener lu sih Lih. Emang dikata kalau sama duit doang dia mau. Tambah gua kompak nih. Belain kita lagi ribut begini, emang kok omongan saya begini? Ya, soal ini bukan bela-belaan, tanggung jawab sendiri kali. Ya tapi dia macet mungkin mobilnya mogok atau bagaimana emang namanya. Janji jam 10 jam 12 udah datang 2 jam. Mikirin aja 2 jam udah kagak datang. Malu ini apa RT semuanya ini bakal kita. Bener-bener lu sih belum, wah bener-bener lah. Kalau telepon aja dulu bagaimana Pak RT? Telepon aja dulu. Coba telepon ke rumahnya kali dia apa ketiduran atau bagaimana? Teleponnya ada nggak? Ya minjem-minjem di mana kek? Kecamatan Taran. Minjem telepon. Meja telepon. Mau apa? Telepon aja, barangkali dia keputusan di rumah. Teleponnya udah kan jam 10 mau sampai. Ya, dia ketiduran kali pulang main semalam. Ini keliwat nih, masuknya kemarin ke punya lu. Biar aja dirasain. Sama ini urusannya sanggup. Ngomong lu di kampung kan lu, nanti orang-orang pada tahu. Akhirnya buktinya kagak, lu digotong-gotong orang lu. Mbak, Mbak. Udah, biarin gua dong, biarin. Jangan belain, udah tepin. Udah biarin, dia mau diapain sama orang di kampung. Tuh, buktinya tuh. Ya. Amin. Lu nih bener-bener nyata gua dah. Kenapa? Ini gua matiin lupa. Lu jam berapa baru datang dia? Tuh, bagus ada tompel, kalau nggak ada tompel wah celaka lo. Ilah. Sejam lagi gua mati nih. Aduh. Udah jangan nyuruh malih. Ini di sini pegawai udah salah tingkah semua, Bang. Begitu. Jangan suruh-suruh, apa juga antepin sama dia. Maaf nih kalau saya nyusahin, maaf ya. Bocah udah gila kali mas. Udah ada tamu kayak nenek masih ngomel aja udah datang. Gila, cerewet amat sih. Udah datang itu tuh mau dimakan tuh, makan tuh. Yakin baru datang, kalau nggak baru datang gue geblokin. Begini Pak RT, tujuan saya datang kemari. Yeah. Saya dengar nih kampung apa namanya? Bengek. Kampung Bengek. Kampung Bengek ya? Kampung Bengek. Iya, Kampung Bengek. Kampung Bengek. Bengek. Iya, Kampung Bengek. Ngapa? Ngek, ngek, ngek. Maksudnya gini Pak RT, saya nih di Kampung Bengek sini ada kesenian apa namanya tradisional. Jadi saya tertarik. Saya mau apa meriset keadaan kampung sini, masalah musik apa kebudayaan tradisional sini, begitu maksudnya begitu. Dari pagi sudah bilang dari malam. Kagak denger. Kan susah. Kata Li. Pagi-pagi lu jaga jalanan. Nih penyanyi dangdut tuh mau dateng nih gini. Saya mau ngeriset. Gila lu. Saya mau ngeriset keadaan apa tuh kebudayaan tradisional di sini maksudnya di kampung Bengek sini. Jadi nanya-nanya kemari. Begitu. Bagus namanya ada yang ngasih tahu kemari. Oh, untung ada saya. Maksudnya Bang Maggie Jack mau ngeriset kesenian tradisional. Kesenian, iya, gitu. Bagus namanya begitu. Enggak, ngomelin aja gua biarin. Gua mah resep diomelin gua mah. Begitu. Lu jangan bikin kecewa gua dong. Lu janji jam 10. Macet tahun ini macet. Sekarang kan keadaan mobil banyak banget macet. Udah ngomong apa kayak biar jangan dianggap. Kalau kagak telepon gue gimana? Ada tamu nggak? Gua lagi kesel, bilangin udah datang. Pelan-pelan, datang itu, datang. Jangan lagi-lagi begitu begitu ya, ya lucu banget. Apa? Ini Pak. Apa? Oh iya. Yang callingan saya ini dia orang yang pada datang Pak. Ini Pak. Callingan saya minta lama. Ini pelurahnya. Oh ini pelurahnya. Minta maaf keterlambatan jam. Begini pelurah. Tujuan saya datang kemari mau apa katanya meriset masalah kesenian tradisional di sini yang di Kampung Bengek sini, maksudnya gitu saya datang kemari. Jadi saya datang kemari satunya pada bertengkar, gimana itu? Ya kan saya suruh Pak di malam setengah tali, besok jam 10 sampai nih, Maggie Jet nih. Lu pagi-pagi kira-kira jam 8 udah ada di perapatan situ, nanti dia keliwat. Nah, terus? Soal di sini kan jalan kan jauh dari jalan. Kagak papa kena gini hari, ini dan jedok gini bagus ada tompel. RT bahasa jedok apa sih? Papak apa papak itu? Papak. Maksudnya papan. Papan. Papak bukan dimakan di papak tuh. Iya, susah sih orang. Lu nyerang orang ngerti ngomong. Ya, saya terima kasih. Kehadirannya di sini memang ya agak terlambat sedikit. Oh begitu. Nah, jadi saya malu. Memang di sini staf saya begitu kerjanya semua. Iya. Ngerokok nggak? Mau ngerokok? Nyari rokok. Rokoknya nih. Nyari rokok. Duitnya. Nyari. Lambat. Biar. Ya, biasa di sini mah begitu. Nggak usah. Nyarinya. Nyarinya di mana? Barangan aja sih. Lah nyari di mana sih lu nyari? Enggak apa-apa, saya udah punya. Untung punya, kalau kagak digampar tuang rokok gue. Jadi begitu. Jadi diadakan risetnya kan ya kira-kira besok gitu ya. Ya insya Allah kalau memang ada waktu besok sekalian, jadi cepat-cepat bisa saya kembali lagi ke Jakarta. Ya kalau memang begitu kan saya harus memanggil kesenian-kesenian. Oh begitu, terima kasih Pak Lurah ya. Ini kan besok aja Pak. Iya Pak, saya juga besok. Soalnya orang-orang udah pada tahu nih, udah pada. Ini sebetulnya begini, saya itu memang sangat gembira sekali. Ya. Jadi saya harap-harapkan datangnya Maggie Jet ke sini nih ada memang lagu yang saya suka sekali itu lagu tuh. Lagu apa itu Pak? Lagu sakit gigi, ada giginya itu sakit. Saya paling senang tuh lagu itu. Gigi. Bukan Pak, saya memang tuh lagu ada. Beda kenapa? Daripada saya ribut kan? Itu kan lagu sakit gigi ada itu. Bukan ntar saya nyanyi sakit gigi, saya nggak bisa pulang ntar nih. Nyanyiin aja kok dari aja. Mau lu lagu, jadi ganti lagu apa? Sekarang kasih teroba, jangan sakit gigi, sakit isit. Begini aja Pak Lurah. Ini kan lagu, lagu. Ya, lagu sih lagu tapi kan. Ini lagu yang punya gigi begitu nggak usah tersinggung. Nggak usah nonton dah, nggak gitu. Iya. Boleh sakit gigi, lagu ini dinyanyiin sama Maggie Jet. Iya. Cuman khusus dijogetin sama Mali. Iya. Gini Pak Lurah. Demi Kampung Bengek, demi Pak Lurah juga. Iya. Baik saya nyanyi, tapi terus terang aja saya. Tapi lagu tadi bukan? Saya nggak nyanyi lagu itu. Terus terang saya nggak bakal nyanyi lagu itu. Daripada saya nggak pulang ntar. Iya. Akhirnya saya jadi ribut nih sama dia nih. Saya tanggung jawab, dia mah ada tangan saya. Mendingan kita tangan, kan gue nyamuk. Buat.